Para entenderlo de forma sencilla, podemos decir que los reinos en los que se agrupan los seres vivos son un sistema de clasificación taxonómica de la vida que habita en nuestro planeta. ¿Quieres saber cuáles son y sus características principales? Te lo explicamos todo en este nuevo vídeo de Ecología Verde. 1. Reino vegetal. Empezaremos por el reino Plantae o vegetal. Este grupo taxonómico está formado por todas las plantas, como los pinos, los robles, los tulipanes, las palmeras o el banano. Realizan la fotosíntesis utilizando la luz solar, el agua y el dióxido de carbono. Pueden realizar pequeños movimientos de sus raíces o parte aérea en busca de la luz solar. Pueden tener reproducción sexual o asexual y necesitan hábitats fijos para desarrollarse. 2. Reino animal. El reino animal es el más amplio y conocido. En él encontramos mamíferos, como pueden ser el humano, los gatos o los elefantes. También aves, reptiles, anfibios o invertebrados. Existen más de 1,5 millones de especies, cada una con estilos de alimentación distintos, y hablemos de animales carnívoros, herbívoros u omnívoros, entre muchos otros. También pueden tener reproducción sexual o asexual. Respiran oxígeno y eliminan dióxido de carbono. Antes de continuar, no olvides suscribirte a Ecología Verde para saberlo todo sobre educación ambiental, animales salvajes o estilo de vida sostenible. Compartimos contenido semanalmente. 3. Reino fungi. El reino fungi también se conoce como el reino de los hongos y levaduras. Algunos ejemplos pueden ser las setas, como el matamoscas, el cigarro del diablo, el hongo del pino o la levadura de la cerveza. Viven en toda clase de hábitats, sobre todo los más húmedos y acuáticos. No producen su propio alimento y necesitan de materia orgánica elaborada por otros organismos. Además, se reproducen por esporas, que se generan de forma sexual o asexual. 4. Reino monera. El reino monera fue introducido por Haeckel en 1986, en el que se incluían organismos microscópicos unicelulares sin núcleo definido. Sin embargo, gracias a las nuevas técnicas de identificación, se llegó a la conclusión de que algunos organismos tenían una historia evolutiva independiente y pasaron a considerarse como dos grupos separados: arqueas y bacterias. En el grupo de las bacterias se incluyen también las cianobacterias. Presentan distintas formas como cocos, bacilos, vibrios o espirilos. No tienen orgánulos en sus células y se reproducen de forma asexual. Destacan por su función descomponedora y mineralizadora del medio en el que habitan. Y 5. Reino protista. No es un grupo muy definido ni diferenciado. Se incluyen organismos que no pueden ser incluidos en ninguno de los 4 reinos anteriores. Un ejemplo es el Plasmodium falciparum, productor de materia o paludismo. El Trypanosoma cruzi, causante de la enfermedad de Chagas, o la Leishmania donovani, causante de la leishmaniasis. Se organizan formando colonias y en su mayoría habitan medios acuáticos. Pueden ser parásitos de personas o animales y llegar a tener movimiento según su propia estructura. Si te has quedado con ganas de más cosas, te recomendamos el vídeo que te dejamos aquí arriba y en la caja de texto, en el que te hablamos de las diferencias entre las células animales y vegetales, imprescindible para saber más sobre los seres vivos. ¿Te ha quedado alguna duda? ¿Quieres que hablemos de otro tema relacionado? Déjanos tus comentarios y no olvides darnos un like si este contenido te ha ayudado. ¡Hasta la próxima, ecologistas!